Hello, ripengrang. Rimchaksoa sakantikon, ia DTMC TV channel-ona. So, finally, da·alde na·simangni nina sike dongenggipa nokko mesokatnaminjok. Matchotrangkuja, matchotkuja mo, matchotkuja mani matchot mamung ong·songkuja. Indakemina iako na·simangni mesokatbona, indakemina da·alde anga mesokatna gita am·enga. Indakemina rike rikengjok, indako mingba do·ga on·kuja, kelki on·kuja, mo tinrangkode pinengajim, indiba matchotrangkuja da·o Sombaro, da·al Robibar salmo. Indakemina Sombaro maba pilgen, pinkugen, wijingrang pinangkugen, wijing ilgni, aro adachi maina naming, charali, iko dakna nangkuenga. Ia. Dal·e rikatakamo, indiba nokde chonaide, indiba dal·e rikatakamo. Maiba ichipak room-sa, ia room-saode chinga tusigen, gura guri. Ikode ia hall. Ia hall ide maba, jikon agan ino hall TV-rang donggipa biapmo. Indakeminade, iano, aro da·o ge·sa ritchutaigenmo. Ia. Ino point donangamo. Ia point donanga. Iako. Nigode kosako ia donanga. Ia ringtal. Nigode ai kosako post plate mo. Ua nikatenggen rod kosako mo. Indakemina iano room song·gen ne. Indakemina da·o kaliko matchotatchina gipao matinga. Da·ode tin pinjok. Indakemina ia nokni kinapina mo hai. Napangina. Chiarangko doni inon. Ia mikka silanigimin. Chi barenda chonanigimin, palsetanigimin, chiarangko donenga aro donga, chiar mitam. Indakeminade, ia, mo, ia pinaha, ia raking tinko mabana ia mo, maiken kosako ita gatna, andiki bisingni chal tarigipanara irimo, iarang. Sakgninchan kaia, rikode, depante kinanggiparang rika. Indakemina ia room ge·sachi napangna ode ching tuna kochi. Ai, indiba noknapade amuno noknapgero chingde mo December-o noknapaken ro. Da·o noknapade kam ong·jawa mo. Tangka paisa ong·ja. Indakemina da·o ia chipak matchotkuja mo. Ia nikatenggen, na·song nikatenggen mo. Ia nikatgipao, iano rijing on·na nanggen. Rijing golsa, aro chipak donga. Ia. Iano rijing on·na nanggen, indakemina iano tin pina nanggen mo, ia nikatgipana, iano tin pina nanggen ne. Ia nikatgipana. Indakemina chokde ong·aijok, kali rijing on·na nanggen, ianade. Rijing on·na nanggen, golsa. Indakemina, aro ichokni tin pinemina, aro rijing on·na nanggen mo. Indakemina, ia kelki pala gittam dakgipa. Ge·gittam dakemina tarigen, mo pala gittam. Iako ino ge·sa on·a. Aro ichipak ge·sa. Room ge·sao ge·gni kelki on·a. Indakemina aro ichipak room ge·sao hall-o. Ia hall-o ichipak kelki ge·sa. Aro ichipak barenda on·gipa chipak kelki ge·sa. Gimik total ge·bri mo. Indakeminade do·ga. Ia do·ga. Ichipakko room join ka·na ge·sa ia. Indakemina ia napchakragipao ge·sa, ge·gni. Nigode ia room chingni room-chi napanggipa ge·sa. Ia kaimo. Ia ge·sa. Nigode aro ichi room-oni ong·katnagipa, sa·ra chipak ong·katnagipa ge·sa. Baita ong·jok ge·bri. Indakemina da·alde salba ian Father's Day mo. Pagiparangni sal ong·a. Unigimin sakantinan Happy Father's Day. Indakemina an·ching pagipa dakgiparangde dambe me·a pa·sarangba ong·jamaina mo. Me·a pa·sarangba ong·kana. Bura gachiba ong·kana. Me·a pa·jokode gimikan sko satna nangbaia mo. Angan da·o ia nok ge·sana mangmangan bandakpile mangmangan anga. Government-ni nok on·gipa ong·genchim ong·oba. Government tangka on·gipara chu·ongskaja, mo, bisni estimate ta on·ong rikomba chu·ongja, aro angade barita patakja on·sia. Aion dakpile mikmaka, maiko anggian. Tin ong·jajok, godal ong·jajok, uno da·da patna nangakode bulungin sko sa·dikaro. Ita. Iba maximum anga ita di inode bang·e cha·ja, 4000-an cha·ea mo, ita. Ita 4000 indiba, first gipao 10,000 dakerang ra·na uno ita dam raka. Nigede nigipa komiangjok. Indakemina da·o gittamgipaode komibatrangjokmo. Gittamgipaode 6000 baita pana aijokon anga. Indakemina bilongin sko mikmaka, ia Father's Day ine ta ningamo, indiba pagiparangni sal jokona. Ina agada agatmaska rongjokro. Pagipan jokonon bilongin nokdangni gimin tension, chanchina nangamo. Service ka·gipa ong·bo, hajira ka·chakgipa ong·bo, noktangni gimin den dakpre tension. Uni gimin, bi·sarang ba derang mo, pagiparangko mandera·bo, aro pagiparangni aganako katta manibo, poraibo, node poraibo, chinggita dake duk chakna nangjana gita mo. Uni gimin service man·e mingna, namnama gariko salbo, ni namnama nokko rikbo. Ia chinga poraibono poraijani a·selan. Iao nibo na badakgipa nokko mo. Indake rikna nangonga, bolcha. Niba na·songde, poraibono porai ong·ode, na·songde slab, gadangni gadang, gadangni gadang, gadangni gadang dakeha rikna man·gen, ripengrang mo. Uni gimin, ia chonchongipa bi·sarang, derang mo, chingni derang dake nangkoksa atengene, diba, ong·e dake chanchinabe, gimikna dakatchenga mo. Ia me·aparangna dakatchenga aro bi·sarangna dakatbonga, aro ma·gipa dakgiparangkoba, ma·gipa dakgiparangde mai, me·chik dakgipade, segipa dakgipani aldoko cha·nan mo. Diba iaba service nokmo dakatjongane, segipako ulta aldugiparangko dakatjong aro, ia seni ning·o donge mingna, jagangari cha·giparangko mo, iarangko agatong aro, uni gimin kamaigiparangkode agatjong ade. Uni gimin, derangde, ma·giparangkoba mandera·bo, aro pagiparangkoba mandera·bo, aro ma·ni pani aganako katta manibo. Ne, uni gimin katta manigipa bi·sakosa Jisuba namnikana, aro Nokgipa Isolba namnikana mo. Uni gimin katta manigipa manderangsa, katta manigipa bi·sarangsa, dal·gipa chugipa mandeba ong·na man·ana mo. Uni giminsa agatonga, ma·ni pani kattako ra·bo, aro ma·na pana bame janggi tangbo, ne? Uni gimin, na·songni nina man·ani gimin nokko mesokjok, da·ode nikjok mo, matchotchongkuja, da·o iarangko plaster ka·na nanggen mo, plaster ka·na nanggen, aro ia a·pako dalai on·e mingna plaster ka·na nanggen mo. Dalai on·genma tiles on·genma ako ma·sikujenga name dake mo. Uni gimin tangka paisarangko nigenok. Uni gimin YouTube-niba da·ode antisa komi komi man·bionga, maba nameba man·ja. Maina man·srangja dongja mo, jara gitan man·enga. Na·simani ka·sanichi, na·siman dakpile full support ka·a angna. Uni gimin na·simani full support ka·anina, anga na·simangko mitela, aro skanggipadeban Isolko mitela mo. Maina Nokgipa Isol ka·sajagichim ong·ode, na·simangni gisikrangko, angni video-rangko nichina gita gisikrangko saljawachim. Uni gimin Nokgipa Isol na·simangni gisikko, angni video-ko nichina gita salani a·selsa, na·simangni video-ko nienga, aro angaba Nokgipa Isolni gisik on·anichisa, na·simangna nina namna gita dakemna gitrangko tarina gita man·enga. Uni gimin Nokgipa Isolkon skanggipa mitela. Aro da·alni video-de iasan ong·aigen, nisenggipa sakantikon mitela. Bye bye. See you in next video.